ndinajoina famene ndimajoina ndimene matengedwa unduna ndinali ndisali wa MCP ndiye ndakhala mmene mujamu ndinachiona kuyenerera kunena kuti ndiye ineyo ndikhale ndine kuti ndine wa independent kapena ndine wa DP koma ndikuthandiza boma ndikugwira ntchito ndi achakwera. I think kuona mtima kwenikweni ndinayenera to be fully kujoina ndimene nauza ndipo ndinanena ndine kuti ndikuyenera ndipange za inuyo kusonyeza kuti simunakalowa chipani cha MCP ngati simunasankhidwe nduna. Ayi zimene zovuta kuyankha kuti kapena ayi chifukwa chokuti ma events mene anayendera ndalowa sinauzidwa kuti mulowe MCP nauzidwa kuti akulu mukhale apa mugwire ntchitoyi. Ineyo ndekha nkuona kuyenerera kuti mamene ndikugwira ntchitoyi sindingamangoyigwira ndikuyeneranso kumagwira chifukwa amene andituma ntchitoyi aliso ndi chipani yake ndikuyenera kutumikira chipani icho. Tayankhani funso kusonyeza kuti simunakatha kutumikira boma ngati simunalowe chipani. Ayi chifukwa nthawi imene ndinali kutali kwambiri ndi boma. Okay. Chabwino manena chandibweresa ku chipani ndikubwera kubomako. Ma events mmene anayendera. Kwenikweni munali achipani cha DP. Inde. Koma munavomera ndithu navomera mukhale wachiwiri wa nduna. Pa nthawi imeneyo chimene chinopangitsa kuti muvomere ndi chani? Commitment ku dziko. Chifukwa ntchitoyi ndinachiona kuti ndichofunikira fo ine kwathu kwanthu anandisankha kuti ndiatumikire. Ndipo anthu omwenso anasankha achakwera kuti atumikire. Achakwera nkondipeza ine kuti atitumikire anthuwa. Sindikanakana. Simunaone kuti mumapanga betray chipani chimene chinakupangitsani kuti mukhale phungu. Ayi. In fact ndikanakana ndiye kuti ndikanachita betray anthu akwathu. Ndikanachita betray anthu akwathu komanso mwina ndiye kuti zina zomwe ine yakupanga kubomako contribution yanga bwezi kulibe. I could have betrayed the country. Ndiye panopo mufuna so kuyimira ngati phungu. Chimene chikulimbitsani mtima kuti mungawine ndi chani popeza kuti pachambipo amene anakusankhani anthu anakusankhani ngati phungu wa DPP. Ayi anthu anandisankha ineyo. Sanasankhe chipani. Ayi nchifukwa panopa ineyo ndinakapeza anthu achona kuti tiyeni tipange za MCP za Dr. Chakwera chifukwa ndi amene tutumikirana nawo. Sizikanatheka kuti ineyo ndikhale kuti ndikukayima independent kapena achakwera alipo mpa ndikuwatumikiraso ndi sichilungamo. Ndiye chokulimbitsani mtima ndi chani kunena kuti apapa nditha kuwina mmene munawinira pa chani? Mmene ndatumikirira anthuwo komanso ndinene pano kuti boma latithandiza kwambiri. Boma la Dr. Chakwera la MCP latithandiza kwambiri. Tili ndi zitukuko zimene ineyo anthu akuti ndapanga. Koma si ine ndapanga. Apanga ndi Chakwera. Yapanga ndi boma. Ndiye nakauza anthu omwewo ndipo inuyo kuteko ndikuzanizi musungire pa 18 mudzandifunse. MP wa MCP woyamba kuchikwawa ndineyo ndilipo kale pa 16 years. Chipani cha MCP chili ndi nsanamira zake. Zimene zimatsatira zimene so zili zosiyana ndi kumene mwakuchokera. Kodi chimene chinakupatsani chidwi kupatula ku chitukuko chimene mwatchula kunena kuti chitukuko chimene chikuchitika ku Lower Shire dera lanu ndi chimene chinakupangitsani kupatula ku chimene chichi nsanamira za chipani zimene zakupangitsani nazo kuti yayi ine kuli bwino ndigwire ntchito ndi awa ndi chani? Agenda ya MCP ndi yabwino. Komanso ndinene pano poyera kunena kuti ineyo mbuyomo mukandifufuza lo college nalo MCP ineyo. Ndiye ngati munalo wa MCP chimene chinakupangitsani kuti mukhale wa DPP ndi chani? Kumudziko MCP kuna alibe. Mmene nimayamba ndalizo mbali yako noko MCP kuna alibe. Ndipo amene analipo sanaliwo kuti amakopeka mtima kuti akanatilandirayi. Koma mbuyo mosemu nali active. Anthu ambiri ku MCP chandoti ndakula nawonso. Kuteko ose achina Honorable Mumbaja achina Dimbaja we are together in college. Ndipo anthu amene achandakula nawo timapanga za chipani za MCP. Nangokulukira nkubwerera apapo. Kubulukira kwanuko tinene kuti mumangodikira mwayi wonena kuti mubwerere ku chipani. Sunali mwayi. Ineyo tu kuteko kubwerera ku chipani kunali kuti ndinapasidwa mpata kuti mukhale apapa koma ndisali wankati. I was invited. Andipobwera kuteko panali kuthekera kunena kuti ndikanakhala kuti sinne wachilungamo kunali kuti popeza ndadya ndakhala nawo ndagwira ntchitoyi andipireno ndi pamene naona kuti si chilungamo. Ndikhalebepo mpano tiwinenso
Tikambeza ndale za kulowa shiri. Kulowa shiri kumadziwika ndi dzina la Gwanda Chakwamba. Yes. Ngati munthu mmodzi amene kwenikweni sangadzapangidwe replace makamaka pa nkhani za ndale. Obviously. Kodi mukuona kuti kulowa shiri alipo munthu amene angadzagwire ntchito zofanana ndi Gwanda Chakwamba? Mkulu amene ujayo oti angamfikire. Ayi. Ndimakayikira. Komanso ndi nyengo mmene inasinthira pano pa nyengo zinasintha. Pano pa ndale imene zimayendera komanso utsogoleri wa madera amene ukuyendera. Sizingakhale zabwino kuti tingane kuti chigwa chonse kungokhala munthu mmodzi ndi nyengo zasintha. Koma kwa pano pa ukuyankhani moona mtima noti ujonali ntondo. Ndizovuta kuti we can get somebody like that man. Komanso ni nthawi imene ijayo he was the right man for that time. Mpaka na panopa mwinaso tinachidwa inspire ndi anthu ngati amene ajawa. Mwinaso ndife ma beneficiaries ya anthu amene ajawa zomwe anapanga mu nthawi yawo yomwe anali atsogolera kumudzi kuja. Kodi pakadali pano chigwa cha shiri chikufunika Gwanda Chakwamba wa nthawi yanu? Not necessarily. Koma tine kuti kukufunika ambiri ngati amenewo. Panopa ndiye kuli anthu. Panopa kumudzi kuja kuli anthu abwino kwambiri. Andi panopa sali kundale kokha. Ali ma industries umumu tili ndi anyamata abwino kwambiri, atsikana abwino kuti ali ndi maloya abwino utani akutitumikiranso kumudzi kuja mu mbali yawo. Koma kuti tinene kuti tingafike pona kuti ungokhala ni munthu mmodzi amene ali pamwamba kwambiri ena onse pansi. Ndi nyengo inde kuti sizingateke. Panopa it's about having multiple leaders in very respective industries and sectors. Kubwezani mbuyo pang'ono kuchoka kwanu ku DPP kubwera ku MCP. Anzana amene munkagwira nawo ntchito anachilandira bwanji? Amene magwira nawo ntchito ku DPP. Anandimvetsa. Ine ndine munthu wa straightforward kwambiri. Ineyo ndine wachilungamo ndimazitenga choncho kuti ndine wa straightforward. Ndimanena zinthu mosabisa zinthu. Ndinatsazikanso. Inu mazoti ndinachita kutsazika even a president amuthalika ndinachita kwatsazika kuti ineyo ndili apa ndiye ndikusuntha ndikupita ukoko. Kuchita kutsazika bwino nchifukwa muzafufuze kwambiri. Muzaona kuti kulibe amanditukana amene kuchawo. Amene amanditukana ndi ana kuti sadziwa bwino koma onse akulu acha. They understand because I explain myself. Nimanena pachitika ndiye ineyo ndapanga chiganizo. Ndikutere. Ndipo palibe anga ndikakamisa. Chifukwa anthu amene ananisankha ndi akwathu. Ndipo ndinakauza anthu akumudzi. Tapatsidwatu izi ndofuna ndivomere. Mukuona bwanji anthu pangani. Chimodzimodzinso titayamba ntchito ija ngati deputy minister. Tinaona kufunikira kuona kuti ine sine wachipanja MCP. Koma ndi chilungamo kuti ndikhale wa MCP. Wani ndikugwira ntchito chifukwa pano palero munthu akanota boma ikupanga zakuti inetu ndi mboma. Ndizotheka kuti ine ndingamakatsutse zomwe boma yapanga. Ndiye ndikaneyo ndikakhepa mbali sikanagwira. Tapanga zituko zina tikuyenera tipange. Continuity major nimene nakauza nthawi tilo MCP. Mukuona bwanji ndipo anthu anavomera. Ena amakana. Koma in the end lero ndikuzani panopa. Chikwawa North is the most MCP constituency. Pakadali pano mdziko muno of course muchitika zitukuko zosiyana. Zambiri. Pakuoneka pano. Komano tangotiuzani chifukwa chani anthu avotere chipani cha MCP makamaka ku Shirivali? Avotere ife atsogolera MCP, avotere MCP, avotere Dr. Chakwera pazifukwa. Wani ndimanena kuti tapangako zitukuko. Kunkhani ya maphunziro panopa Chikwawa ndi Nsanje masukulu ambiri a primary. Ndi program ngati ya MEP ija makalasi twavumba kwambiri. Kunkhani ya zama secondary tini ma secondary onena kuti ena ayamba kumene. Ndikupatsanitsanzo ngati neyo constituency kwanga boma ilili kuti kula Chakwerayi tapanga ma secondary school awiri. Mkudzi secondary school ndi njere za secondary school. Kunkhani ya maphunziro. Andi kwatuluka ma secondary ambiri amene akumangidwa. In fact ngati kwathuko ndiye kuti mwina ndi atatu ifa kuliyena panopa ikumangidwaso. So kunkhani ya maphunziro zikutheka. Kunkhani ma technical school amene boma ya mbuyo inangosiya osatsegulira osamalizitsa ma technical school. Even TTC panopa TTC tu inayamba
kuli chikwawa TTC kumusiku yomwe anthu amene amapita apo pano pa ndi 600 masiku amaphunzira amene popo ana kuti akukamba ophunzitsi koma ambiri akuchoka kumudzi kucha ndi achikwawa nesanje zimene zozo kumaphunziro zikuchitika kunkhani ya za umoyo kwachitikanso zinthu panopa kwa Makwira kuli rural hospital inali health center ani ma health center ambiri za maumoyo house zima program ina yake imachitika ndi boma kwachidwa maintain ma health centers ambiri ndi zimene zikutheka inde pali zina zoti sizinamalizike takambapo zoti zapanga chikwawa district hospital tizaisunthu opita ukuku panopa sitinapanga nchifukwa kuti anthu ativotere zimene ziti nene kuti mapatsa anthu in the next 5 years tipanga khani ya maphunziro tapanga agriculture ndi pano pati kuli njala kudzikoko ani mukaona manifesto ngati ya MCP yomwe tatulutsa posedwa food security is one of the number 1 priority tikufuna kuthana nayo ndio kuku kuli Shire Valley transformation program pano pa kanala imene chai it's more than 20 kilometers komano Shire Valley transformation program yakhalapo nthawi yaitali yakhalapo koma mudzozoti itatsegulidwa panapangika mwina 1 kilomita kwa zaka zikugapo lero tunena kuti panopa ili ma 27 kilometers inu simukuonapo change that's a change and the first phase posachedwa apati anthu ayambe kuthirira and tikunena panopa even land demarcation yachitika chifukwa cha Shire Valley munthu kuti mmudzi ali ndi title deed panopa boma ili nkutheka mwangotsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC exclusive imene tili ndi Dr. OWEN CHOMANIKA nduna yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo dzina langa ndi Nafe Mlamba khalani pomwepo tibweranso posachedwapa. Tikupitirira ndi MBC exclusive imene tili ndi Dr. OWEN CHOMANIKA nduna yoona za kusintha kwa nyengo komanso zachilengedwe dzina langa ndi Nafe Mlamba. Tsopano anduna mukuchokera ku chigawo chimene nkhani yokhudza ngozi zogwa madzidzidzi sizachilendo ayi kwa basi and at the same time ndinu nduna imene imaona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo anthu anu mwathandiza motani akuthandizidwa motani chifukwa anthu akuthandizidwa ine ndikhoza kukuwuzani kuti chifukwa cha zomwe zimachitika kumene kuchako chikwawa kuteko timati lean season program anthu amapasidwa chimangachi 87,000 households si onse amalandira koma 87 at least it was a number panopa tili ndi climate smart program chikwawa kuli 27,000 households Konsanje 21,000 kuchitika zambiri social cash transfer chikwawa has got 47,000 Konsanje has got 23,000 it's effort kuti tikupanga za chakudyachi Shire Valley kuti atheke ma scheme ena irrigation kuti akutheka tikutani anthu tiathandizebe ndi anthu akumathandizikabe kuteko ndikupita kwa Makwira ndi honorable Deus Gumba tukachita handover nyumba za anthu amene ali affect ndi cyclone we are helping our people. Cabinet posachedwa pa yavomereza ndondomeko yoyang'anira carbon market kodi zimene zikutanthauza chani zimene zikusonyeza commitment yathu ngati boma komanso kudzipereka kwa utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera kuti chilichonse chokhudzana ndi Amalawi chiyende mwa ndondomeko chifukwa iyi ndi tikati carbon framework ndiye kuti ndi ndondomeko ya mmene mpweya wachabe timaupangira replace kunoko ndiye chifukwa tathandiza kuti mpweya uja wachabe tupange replace pamabwezeka ndalama kuteko kudziko kuno kumalawi kuno kupangidwa ndalama kwambiri zimezi za carbon ndipo zinamba 2008 so far pangapo ndalama zingati iniyo chikhalire iya nchifukwa tabwesa iyechi kuteko tikufuna tipange ndalamazo chifukwa kuyambira 2009 tini ma project mmalawi munomo panopa kuteko tinapeza kuti kuli ma project akaboniwa 144 ndipo amapanga mamiliyoni ndipo ndalama zimenezo zimapita kunja chifukwa anthu awawa kulibe regulation zimapita kunja Malawi palibepo share yake amangonena kuti anthu athandiza midzimu basungu agulira tina lake tosaoneka bwino nchifukwa tinabwesa ichichi kuteko ichichi ndi chomwe chikupanga regulate kuti mukapanga ma project awawa ma accounts azikhala muno ifeso ngati boma pali share
komwe mukupangako community kumene koko share ondi and so on kuteko apa ndi pamene patulukendera. As we are saying panopa, I think we have realized more than 15 million masiku mezi. Chapano chimangirani mgwirizano umenewu tikhazikitsirani ndondomeko imene rather mwapangapo mgwirizano ndi magulu angati. Ndichifukwa noti kutero kumene yabwera iyi tikubwereranso ku migwirizano yonse tikuyunikiranso moti atatulutsa makalata. Inu munapanga mgwirizano ndi Malawi izizizi atasinthatu panopa tayima apapo. Ndicho ngoti tipeze makobi because estimated ndiona kuti pachaka tikhozopeza 600 million US dollars. Ndi regulation yeti kaipanga bwino ndi ma project alipo tikhozopeza 600 million US dollars. Titati zimene tazipeza ndalama yengati dziko nsewu sitimanga. Nthawi zambiri pamakhala vuto la transparency. Mgwirizano imene ikakhala kuti ikuchitika mwakhazikitsa ndondomeko zotani kuti Amalawi musajere masuku pamodzi. Ndipo ndondomeko ili bwino kwambiri chifukwa ndi khumbo la President Dr. Chakwera. Chifukwa tisanapange izitu mu 2023 President omwewo anapanga timati Carbon Market Initiative Committee ndi advisory board yomwe anayikhazikitsa kuti izizi tizipange. Moti anthu awawaso nawonso ntchito yawo ndikuonetsetsa kuti kodi boma ikupanga zinthu zimwe ndondomeko. And ndalama izizi zikamabwera kuteroko ndiye kuti zikuyenera kupita ku treasury. Komanso onse amene ali ma players mu environmental sector akuyenera azidziwa. So pali ndondomeko zabwino framework iyi kutereko ndondomeko zabwino molinganaso ndi ma protocol amene tinasayinira. Chifukwa ife tinasayinira migwirizano yambiri ndi maiko ena. Komanso kuli china chakama chichoti Paris Agreement. Kumene koko ndikomwe ife tinanena kuti atufuna tiyesese kuti ndikusintha kwa nyengoku tizipanga zinthu zoyenerera zothandiza anthu athu ku dziko kunoko. Ndiye ndalama izi zileko zikabwera zoti zithandize anthu. Unduna wanu umalimbikitsa kuti anthu adzigwiritsa ntchito sustainable energy monga gasi ndi zina zoto. Koma pakadali pano kuno ku Malawi kuti munthu apeze gasi zikuvuta. Sizikudetsani nkhawa. Tikuda nkhawa. Ndipo sitinangoda nkhawa koma tapangapo kanthu ndipo tikupangapo kanthu chifukwa kutereko ngati pano pa anthu akusaka gasi sakumpeza anthu amene wawa kutereko afuna makala. Akafuna makala ndiye kuti auza anthu kuti ufuna makala anthu akagwetsa mitengo ndiye kuti chilengedwe chipita ndi pamene tikudera nkhawa. Koma tapangapo chani chimene chacho kutereko mutati mufufuze amera a Ministry of Energy ma meeting tutapanga. Pano pa uteko even ku office talembapo kalata chifukwa vuto lalikulu ndiyonera kuti akuti makampani enawo achina Forex libe Eugene Forex moti commitment yabwera even kuchokera kwa governor not awawo ati athandize because akalepera kuthandizika tikapanga kupanga allocate ndiye kuti siziyenda anthu apita kumakala atiguli adula nkhuni kutereko mitengo ivuta. So tikukhudzika ndipo tupangapo kanthu ndipo izizi zitha tikuyesetsa ndithu ifeyo okhudzika chifukwa natural resources tikudziwa kuti gas ndi za ku Ministry of Energy ndi zamera koma tikapanda kongo kuchitapo kanthu kuwathandizira siziyenda. Boma linalitsa kupanga manufacture ma plastic obyabya koma ma plastic amenewa akumapezeka be pansi pa misika zimene zikuchitika bwanji. Sitinathane nawo anthu zikuchitikadi chomwe tinaletsa zinthu zinachitika bani inabwera moti panopa zimene zijaza ambiri aja ma plastic amene ajawa anthu awamachita kubweretsa kuchokera kunja chifukwa makampani opanga ma plastic munomo ambiri tinayimitsa. Ngezo unatheka bwanje kuti alowe mdziko muno kuchokera kunja. Anasiya. Koma pali enanso atasiya anasiya machine aja anatengera kukasiya makukamu kumapanga ma plastic. Tikuthamangisa amenewo. Tikuyesesa kuti tiapeze. Mabodamu ena sakudzeraso pa boda izizi anthu amadzera uncharted routes angolowa basi kukumangatenga maplastic kumapezeka koma chosangalatsa nchono kuti maplastic amene akupezeka pano ndi amene amapezeka mbuyomu panopa atsika kwambiri ndipo anthu akuyenda nawo chobisa. Anduna mwakamba zinthu ziwiri. Chinthu choyamba mukuvomereza kuti mashiniwa alipo ndithu mdziko muno ali ndipo akupangidwa manjisira. Zimene sizikuonetsa kufoka kwa unduna wanu kuti mukhwimitse ndondomeko zimenezi. Takhwimitsa ndipo motati mufufuze amepa ndi apolisi ndi ena akuyendayenda ndipo ena taapeza nchifukwa ndikukuwuzani kuti akutero kuti ena mashini anazula akukapangira mmakomo ndiye kuti ifeyo tadziwa chifukwa chani tatenga effort
ndipo awapa akuchepera anthu awa chifukwa akudziwa kuti tikulisaka. Kubweranso awakungolowa awawa amene wawaso tikuyesetsa mogwirizana ndi anthu a migration anda MRI ndi kuti zichepe. Pamene tikupanga izi tizidziwa kuti kodi anthu akubweretsa maplastic chifukwa chani, afuna zonyamulira. Tikupezanso ndondomeko ino kuti pakhale zonyamulira zizipezeka zomwe zili zovomerezekazo, moti ma SME amene akupanga maplastic ovomerezeka akupanga timabagi tovomerezeka. Panopa mukapita even ku National Bank ndi kwinako even ku trade akupereka ma initiative tikuwapatsa kuti zanu zibwere mwachangu paliti timaweva tinantina kuti zinthu zozipezeke. Chifukwa ngati tikuna kuti jumbo musagwiritse ntchito tikuyenera kuwapatsa choti adzigwiritsa ntchito. Chaka china chilichonse unduna wanu umanyamula anthu kuchoka mdziko muno kupita ku conference of parties imene anthu timaitcha kuti COP. Koma mukabwera kumeneko zotionetsa pa ground zimakhala zochepa. Muchitapo chani pofuna kuonetsetsa kuti zinthu zimenezi zasintha? Number 1, anthu amapitadi. Ndipo ndifuna ndikuuze nini mukafunse anthu amene anapita ku COP. Ine ndayitanapo onse anapita ku COP. Kunena kuti amene munapita ku COP mwabwerako ndi pali chani. Ndipo ulendo winawo palibe amene achidwa approve ngati palibe zomwe mwapanga COP yapitayi. Ine ndanenapo mufunse onse anapita ku COP akusana. Tikunena so tikuteka ku framework iyi kuipangako ndi malizatsi to COP ichi. Kupanga isisi ndi malizatsi a COP. Andi panopa kuchitika zambiri tini ma project ena ku ministry ngati life air kuli zina zochitika ku forest zimene zijazi ma initiative apangika chifukwa cha ku COP. So mukanoti ya pa ground zero pakuchitika kanthu koma sitikupanga kwambiri andi ambiri ndi mabungwe oti aboma anapita nawo meko chati mavumeza tiyeni kupita kubwera kunoko akupanga nawo za kusintha kwa nyengo koma sakupanga mmene tikufunira. Amene onso teko takamba nawo even ma donors onse tinakamba nawo kuti tufuna tuone kanthu. Koma nafuza nkomati gulu lonse limene limapita kumene kucha limakagwira ntchito kapena ina amangokhala ongoperekeza chabe? Ena amagwira ntchito andi ena ndati nkenawo. Ndipo ndifuna ndikuuzeni kuti COP ngati ya ulendo ono ivuta kwambiri chifukwa we are very strict. Tikufuna munthu oti apite akabwera show results. It's not every Jim and Jack who should go there. And the priority ya boma imene iyi because we want to make sure kuti anthu akapita kumalo akaphunzira akubweretsa kanthu kuti katipindule osati kupita kukavakasha. Atati akusankhanisoni kupita ku nyumba ya malamulo ndi zinthu ziti ziwiri zimene mukasinthe nyumba ya malamulo? Antisankhaso. Chabwino. Ndipo kumene kuko tikapitanso tikukaonetsetsa kuti nyumba ya malamulo kwambiri for mwena ndakhala ku natural resources iko kuli zina zomwe ndikukhudzika ndikuona kuti I think tikufunikiradi kuti nkhani ya natural resources zachilengedwezi ndi kusintha kwa nyengo titenge mwa serious chifukwa olo ulimi olo chani zizonse panopa zikukhudzika chifukwa cha kusintha kwa nyengo ndi natural resources. Tikunena panopa kuteko ulimi kutivuta pa ekala anthu akolola mochepa chifukwa choti land degradation yachitika kwambiri. So pakufunika chilamulo chosonyeza kuti natural resources prioritization ikuchitika mokwanira, landscape management zikhale pamwamba. Imene it will be one of my key things I would do. Zikakhaza ku constituency kwathu because iyi khudzali yese. Zikakhaza ku constituency kwathu ndi kudera komwe ni machokera ngati kunoko kumwera kapena tine kuti kulwashire. Pali zinthu zina zomwe tikuyenera kuti tizikonze ngati issue ya decentralization. Panopa ili manifesto aboma. Panopa kuteroko manifesto athu decentralization is there. Anduna tathokoza kuti uzikoma kwambiri. Tathokoza. Amenewo anali Dr. OWEN CHOMANIKA, nduna yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo. Ino inali MPC exclusive ndipo munali ndine Alinafe Mlamba. Mudzakale pomwepo sabata yamawa pamene tidzakupatsireniso ni program ina ya MPC exclusive. Wakoma nonse.